Көтөҕүөхпүт биһиги ыытааччылар Борислав Степанов Онна Карина Семенова. Ол кудугуттан үтүө хасадан буолтун күндү кио кыран көрөөччүлэр онтон хаттан хаҥарды турбут табаарыстарбыт үтүө хасадан диэхпин баар онтон номнуо туран аһыылары дьоҥҥо минньигэстик аһаан. Ол кудугуттан бүгүн эмиэ буолуохтааҕын курдук интэриэһини ыалдьыт биһиэхэ олус диэн баһаам онно билин кырдык эмиэ ахтан санаан ааһыхыбыт да. Ол курдук оттон Өлүөнэ очуостара национальнай айылҕа паарката быйыл төрүттэммитэ 25 сыла. Онно анаан оттон араас тэрээһиннэр буола тураллар. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн сырдатыахтара. Аха, онтон салгыы улаанаттан биһиэхэ үгэс буолбутту бу бичик кинигэттэн туох хаҥа кинигэ таххыбытын, туох эрэ хаҥа биле биһиэхэ туһалаах, кэрэсибиллээх дьыалар кэпсиэхтэрэ. Онон була эмиэ бичиктэн бу Вилиана Никитина биһини кэтэһээддэр. Онотон эмиэ туох эрэ вопрос бар булаан бассаап ньөрбүтэр хайатар даана хоруйан ыытаарын. Аха, суолга иискэ куттала суох буолуу буолары хааччыйар судаарыстыбаннай инспекция пропагандаҕа инспектора биһиэхэ бүгүн эмиэ ыалдьыттыаҕа, онно киниттэн эмиэ биһиэхэ бу үгэскэ кубулуйбут рубриката баар. Оннотон граница таһыгар үөрэх тематыгар биир бу туохха Пусан диэн Корея куоратыгар үөрэнэр хаха кыһын кытары кэпсиэхпит хайдах онно тиийбитин, туох докумуонун туттарын наадатын, онно өссөнөн туох били баҕа санааттан баралларын биһиги эмиэ сиһилии кэпсиэхпит. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон оттон ити экраҥҥа көрөр нүөмэргитигэр номнуо эҕэрдэлэргитин, онно сонуннаргытын ыытан саҕалаан тоҕуйдахха ардыгар били биэрии бүтүүтэ ыытааччылар дии. Ону били киһи сороҕун аахпакка хаалар, онон оттон кытаатан бу билиҥҥэттэн ыытын диэн сүбэлиибит. Анан оттон хайатар даҕаны бу хасар даҥҥа эҕэрдэ, туох эрэ хонуун, туох эрэ били биир интэриэһинэй чэ били дьээбэ хообу туохтарын эмиэ ыытааччылар дьоннорун улаан биһиги төшүбэт манна туох баарбытынан ааҕаммыт эһиги күллэри. Онон билигин күн-дьыл туругун кытары билсиэххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 3, 4, күнүс 15-16 градус сылаас, илин эҥэр сарсыарда 3-9 градус сылаас, күнүһүн 15-16. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 5-8 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 13 градус буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 3-5 градус сылаас, күнүһүн 16-17. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 4-6, күнүһүн 16 градус сылаас, арҕаа улуустарга сарсыарда 3-6, күнүһүн 16-17, онтон Халыма Индигир улуустарыгар 4-6 эбит буоллаҕына күнүһүн 5-9. Дьааҥыга сарсыарда 1, 4 градус сылаас, онтон күнүһүн 2-11. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 4, 8, онтон күнүһүн 6, 18. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан секүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар 15-17 градус буолара күүтүллэр. Автобустарын маршруттара уларыйыаҕа. Бу туһунан киин куорат уокуругун дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Автобустар сылдьар сирдэрин уларыйыыта Петровскай уулуссатыгар бара турар өрөмүөн үлэлэринэн сибээстээх буолар. Оскуолаларга кылаастары потоктарынан арааран очнай үөрэтии тэриллиэҕэ. Ол курдук Саха сирин оскуолаларыгар кылаастары потоктарынан араарыы көмөтүнэн үгэс буолбут быһыылаах үөрэтии тэриллиэҕэ. Саамай сүрүнэ кылаастар потоктарын буккуйумуохха наада. Оннук үлэлиир кыах суох буоллаҕына, оскуола очнай, заочнай быһыылаах дистанционнай үөрэтиигэ көһөр диэн вице-премьер эттэ. Ол аата кылаас сорох үөрэнээччитэ бөлөҕүнэн очно үөрэнэр, сороҕо дистанционнай технологиялары туһанан уонна электронно үөрэнэр диэн тиэрдэллэр. Онуоха кылаастан биир эмит оҕо коронавируһунан ыарыйдаҕына, кылаас үөрэнээччитэ барыта 14 күҥҥэ дистанционнай үөрэтиигэ көһөр, атын кылаастар очнай быһыылаах үөрэниини салгыыллар диэбиттэр. Онуттан өссө биир санатар буоллахха, нэһилиэнньэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа коронавирустан сибээстээн карантин биллэрилиннэҕинэ, оскуола барыта эрэһиим уһуллуор диэри дистанционнай үөрэтиигэ көһөр. Мин сананым эмиэ билигин суол ис тематыгар буолар. Ол курдук бүгүн атырдьах ыйын 26 күнүгэр Дьокуускай куорат Петр Алексеев аатынан Стадухина, Пирогова уулуссаларын быһа охсууларыгар тырааныспар сырыыта кылгас кэмҥэ тохтотуллуоҕа. Ол курдук сырыы хааччахтааһына 11 чорунтан 12 чааска дылы, 12 чорунтан 1 чааска дылы, 3 чорунтан 4 чааска уонна 4 чорунтан 5 чааска газ ситимин бэрэбиэркэтэ ыытылларынан сибээстээх тохтобул буолуоҕа. Салгыы барабыт. Саха сирин олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Орто Халыматааҕы салаатын ититиини хааччыйар эбийиэктэрэ атырдьах ыйын 25 күнүттэн үлэлэрин саҕалаатылар. Улуустааҕы салаа 9 нэһилиэккэ уонна Орто Халыма куоракка 4 уунан хааччыйар эбийиэги уонна 14 хочуолунайы үлэлэтэр. Ититии ситимин уопсай уһуна 67,5 километрга тэҥнэһэр, уу ситимэ 2,5 километрга. Күһүҥҥү кыһыҥҥы оттук кэмин хааччыйарга Орто Халымаҕа былааннаммыт 37 тыһыынча 400 тонна оттук саппааһа толору тиэрдиллибитэ этиллэр диэн иһитиннэрэллэр. Аха, салгыы Дьокуускай куорат оскуолаларын үөрэнээччилэрэ уруок кэмигэр мааска кэтиэхтэрэ суоҕа, кылаастарга салгыны ыраастыыр рециркулятордар туруоруллуохтара. Саҥа үөрэх дьыла былырыыҥҥы үөрэх дьылын бүтүүтүн курдук ураты условияҕа саҕаланар. Бары оскуолаларга уонна оҕо уһуйааннарыгар Роспотребнадзор ирдэбиллэригэр сөп түбэһэрэ сөп түбэһэр куттала суох условия тэриллэр диэн киин куорат уокуругун баһылыгын солбуйааччы Наталья Степанова Инстаграм социальнай ситимигэр быһа эфир кэмигэр эппитэ. Бары кылаастар салгыны ыраастыыр рециркулятордарынан хааччыллыахтара диэн онно бигэргэтэн суруллубут. Онуттан билигин сорохтор сэрэйэ олороргут буолуо, сонуннар кэлинэриттэн хайаан даҕаны сулустар тугу кэпсииллэрин билэбиттэн, онуттан билигин гороскобу көрүөххэ. Дьэ тугу кэпсииллэр эбитий? Хой бэлиэлээхтэр эбээн үчүгэй үрүккүн көрдөрө сата, оччоҕуна дьыалаҥ табыллыа, туһалаах кэпсииллэр тахсыахтара, эн иннигэр саҥа саҕахтар арыллыахтара. Оҕус бэлиэлээхтэр эйигин долгутар боппуруостарга хоруй булуоҥ. Уопсай дьыалаттан туора турума, үтүө дьыалаларга көхтөөхтүк кытын, саҥаны билиэҥ, элбэххэ үөрэниэҥ. Игирэлэр, түргэн-тарҕан туттунуулаах буол, тута быһаарыыны ылынарга бэлэм сырыт, доҕоттор көмөлөртөн аккаастаныма, болҕомтоҕун ис туруккар туһаай. Рак бэлиэлээхтэр атын дьон санаатын истэ үөрэн, бэйэҕин эрэ санаама, чугас дьоҥҥун кытта сыһыан мөлтүөн сөп, бу күн сынньалаҥҥа ис дууһаҕын байытарга анаа. Хахай бэлиэлээхтэр болҕомтолоох буолкара далҕастар содуллара улахан буолуо, чугас дьонуҥ сүбэтин иһит, улахан бырайыактары бу күн саҕалаабат ордук. Кыыс бэлиэлээхтэр күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан икки куобаҕа тэҥинэн сырсыма, уопуттаах аҕа саастаах киһи санаатынан сирдэт, харчы хаҥы, урукку иэстэрин төннөрүөхтэрэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сыалгын ситиһэр туһуттан эн туохтан да толлубаккын, ханнык да ыарахаттартан иҥнибэккин. Саҥа санаалар, интэриэһинэй этиилэр баар буолуохтара. Соһуччу үөрүү, үгүс бэлэх күүтэр. Скорпион бэлиэлээхтэр бу күн хас да дьыаланы ылсарга күһэллиэҥ, онон болҕомтолоох буол. Дьону кытта уопсай тылы булар уустук буолуо. Охчут бэлиэлээхтэр ситиһиилээх күн күүтэр көстөр түгэни мүччү тутума, баар кыаххын толору туһан. Көхтөөххүн, бэйэҕэр эрэллээххин, онон барыта табыллыа. Ыарахан сыалаах астан, аккаастан. Чубуку бэлиэлээхтэр ирэ-хоро кэпсэтэргэ табыгастаах күн, айымньылаах үлэ күнэ күүтэр, хорсун былааннаргын олоххо киллэр, туохтан да толлума диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр онно-манна кэлэ-бара сатаама, кураанах кэпсэтиилэртэн тумна сатаа, иистэнэн, уһанан, ас астаан чугас дьоҥҥун үөрдүөххүн сөп. Балыктар, ылсыбытыҥ табыллан иһиэ кыайыы-хотуу эн үтүө аргыстарын буолуохтара. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаннар истиҥнэр, күн икки саҥарыгар соһуччу этии, сонун иһитиннэрии киириэ. Дьэ, сулустарбыт ити курдук биһиэхэ бүгүҥҥү күммүт былаанын кэпсээн аастылар. Ол курдук буланнан та салгыы ылдьытабытар киириэххэйин. Биһиэхэ була Өлүөнэ очуостара айылҕа паркатын 25 сыла үбүлүөйүгэр буллаҕына аналлаах ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Аркадий Семенов Өлүөнэ очуостара национальнай айылҕа паркатын директора. Дэрэ үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарда. Аха, дьэ бу датанан сибээстэн тэрээһин буола турар диэн биһиги истибиппит, бу туһунан сиһилии кэпсиэххэ. Ото кырдьык быйылгы сыл биһиэхэ юбилейный сыл буолла диэххэ наада. Паркабыт бу үбүбү сылынара тэриллибитэ. Онно ото биһиги үлэлииллэр коллектив үөрэ-көтө бу юбилейный тэрилтэбитин тэринээбитин бэлэмниирдибит. Ол эрээри бу кэбииппит бэйэтин туохтан хомойуолайын киллэрдэ. Бүгүн күҥҥэ ото бу күн өйүн үрбээттэ чыылаҕа ровно бу Михаил Ефимович сүрбүбэ сылынар паарканы аһыллыытын биллэрбитэ ол күҥҥэ аҕыйах ыалдьыттаах тиийэммит 75 сылыгар Кыайыы 75 сылыгар эргэ туруорукпут диэн былаанныыр дьабыт. Уонна онно улахан бу парковый 75 сылыгар улахан таас туруорукпут. Мэҥэ таас диэн да? Ага. Ото ити барыта НБК телевидение прямой эфирге көстүөхтээх, онното биһиги ветераннарбыт, биһиги общественниктарбыт бу ковидтан хаттаан кыайан ити мероприятие кыайан кыттыбат дьоммутугар ВКС форматыгар өссө конференция курдук оҥоруохтаах. Быһа көрдөрүөхпүт барда. Кыра опыттаахпыт, оттон Москваны кытта ВКС-нан уже таха дьыппыт, мунньахтаахпыт, лабыйа бээтиктэр. Онон бу бастакыннан быйыл Лена Честериттэн прямой эфиргэ телевидение онно атын толохтарга бу хирбет сыла тахаарыбыт бороҕонон көрөөрү үлэ Күн сарсын дии. Күн сарсын, аха. Онотун билигин дьоннор бука интириһиргиилэрэ буолуо, билигин бу Өлүөнэ очуостара үлэлиир дуу, суох дуу? Ону этиэххэ. Биһиги кыра-кыралаан үлэлиибит. Дьоннор кэлэн эрэллэр, бу бэҕэһээ биһи хас эмэ сыл бииргэ үлэлээбит улахан партнербут Лена Турфлот хасая бүгүҥҥүттэн уже үлэтин салгыыр. Сыл бүтүөр, навигация бүтүөр дылы алтата кэлиэхтээх, биһиэхэ былаан уже баар. Көҥүл ылбыттар, онон бу аҕыйах сылаах күн хаалбытынан кэлэн ыалдьыттарбытын кэлэн сынньанын диэхпитин баҕарабыт. Биһиги мантан да бу хайда үлэ барары диэн эттэххинэ, бу республика хамаандатынан аан дойду, бу Россия дойдутун үрдүнэн конкурска кытта илдьэбит. Именно ураты харсына сирдэргэ туризм эйгэтин сайыннарарга инфраструктура буола турар агентство стратегических инициатив тэрийэрдэр ол конкуру билэрги пола бастакы турунары аастыбыт. 230 тэрилтэ территория иһигэр 30 быһыгар киирдибит. Онон ханаабыт өссө күүстээх, онон ити туохтан конкурстан финалга таххыбыт 10 дойду территория 10 топ 10 тэрилтэ буолар. Олар бу улахан өйөбүл ылыахтара Мин Восток развитиеттан, Мин эконом развитиеттан, Мин природа үтүттэн, онно Ростуризм үтүттэн улахан өйөбүл ылыахтара диэмин биһиги күүскэ онно түһүнэ илдьибит, үлэ бата бара турар. Интен боллаана бу Хаҥалас улууһа онно Оксайынан Саха сирэ барыта улахан туризм эйгэтигэр онно инфраструктура тутааһыныгар улахан өйөбүл ылыахтаах. Онон улахан үлэ бара турар. Оттон чи хайдах быһыылаахтык барар конкурсу холобура тоҕо эрэ дьон куоластыыр дуу эбэтэр бэйэҕит бэйэҕит туох туох туохтан критерийдаах хааччахтаах буоларый? Онно үрдэ элбэх бүтүн Россия үрдүнэн хас даҕаны эксперт ба, эксперттэр быһаараллар. Отто онно куоластааһын туһунан эмиэ биир-икки туох дойду киирэр быһыылаах проект. Онон основном барытын эксперттэр бэйэлэрэ быһаараллар. Сөп. Сөп. Онтон ити өссө маннык холобура интириэһинэй ыйытыы баар. Холобура дьон хаста даҕаны төхтүрүөн сылдьар үгэстээхтии бу Өлүөнэ очуостарыгар. Онно саҥа били тутууну хайдары эрэйэр курдук, холобура былааҥҥа туора холобура саҥа тутуу игин баар буолуо да хайдах ту? Отто бу именно проект быһыытынан биһиги туристическай кластер оҥоробут. Хайаан даҕаны бу бэйэтин парка территориятыгар улахан капитальнай тутуу барбат, ураты харсына сир ол иһин. Ол эрээри биһиги үрдээччи сиргэ барбыт биһи тула тоҕус нэһилиэккэ кэлэ сытар. Именно күүстээх улахан инфраструктура бу нэһилиэктэр территориялар тутулуохтаах. Оны өрүһү туораатын даҕаны онно дьэ паркабытыгар киирэн хайыттаах. Улахан бол туохтаах перспективалаах нэһилиэктэр диэтэххинэ ата ити Тумул, Батамай, Титр, Булгуньахтаах, Улахан Аан Хачика, Киинэ. Онон бу Хаҥалас улууһун нэһилиэктэрэ улахан возможностаахтар диэххэ наада. Туризм эйгэтигэр сайдыытыгар суол искэлэригэр уонна иннэ бэлэмнэниэххэ наада. Тэрилтэ тэрийэн урбаанньык буолан ыалдьыттары бу аҕыйах тылынан сөптөөх таһымҥа көрсүөххэ наада. Чаванаттан бу Аркадий бэйэт баҕа санааҕытын бу бар дьоммутугар көрөөччүлэрбитигэр санаан ахтан. Вопрос истибэтим а, арахсан оллабыла. Атын бу бэйэт баҕа санааҕытын күндү көрөөччүлэрбитигэр атааран аахакка диэн итэ. Олох иһиллибэт буолла. Чамактанабыт. Байылыр. Махтал. Итилээх күнү. Дьэ, ол курдук намно оттон Өлүөнэ чуостары хүббе бес сааһа болбут эбит олох бэйэбин кытары үөлэннээхпит эбит яхана. Онон эмиэ бэйэбит караки үөрүү буолда бүгүҥҥү күҥҥэ. Дэ онтон бу биһиэхэ оонньуу биллэриллибит ол туһунан караты кылгасты бу туох бу балаҕан өскөтүн саха ыалыгар балаҕаннаах буолуохтаах диэн. Биһи ханаалбыт уонна көмүлүк компания иккен холбоон астык олох сахалыы махалыы үчүгэй баайы күрэҕи билэрбиттэрэ. Ол курдук холобура билигин хас биди ыалга балаҕан бар буолан эрэрди. Тен көрдүн да. Олох биле саҥа сүүрэн. Көрдөххө оннук аймактар да группалары көрдөххө диэби курдук. Онно же ити балаҕаҥҥытыгар дьэ дьиэ кэргэҥҥитин бартын муһаҕыт, эбэтэр хоҕотох да түйүөххүн сөп, кинилэр барбыт буоллахтарына да. Онон хаатыкаҕа түһэрэн бараҥыт биһиэхэ ыытаҕыт. Самый бэйбите үс хаатыка булун сөп. Онно кыттылаахтар хаатыкалар билиэн кырдыккаран. Әлдер олох балаҕан бөҕөтө баар да. Бу күнтэн күн ахсын элбээтэр элбээн иһэр. Онон булаана хаятар даҕаны өскөтүн эһиэхэ баар буллаҕына эмиэ хаартыскаҕа түһэрэҥҥит биһиэхэ ыытаарын онно бу күрэххэ эһиги кыттыылаах баҕар кыайан биһиэхэ дьыбат үчүгэй баа бириистэр. Онон бу басаапка биһиэхэ илдьит бэйэтэ бар. Дьэ ол курдук маны тиэбиттэр. Үрдээх маны хоһоон быһыытынан суруйбуттар. Күн аайы күүтүүлээх сарсыарда саҥа күнү көрсө эҕэрдэттэн саҕалаан кэпсээн-ипсээн, кэһиилээн, оонньуу оҥорон, күрэхтэһэн, бэлэх биэрэн, бэһилэй эйэҕэс ыытааччыларбыт дьон санаатын көтөҕөн, саҥа күнү уруйдаан, эҕэрдэлээн, айхаллаан барыбытын түмэҕит. Махтал буоллун эһиэхэ, эҕэрдэ буоллун эһиэхэ. Саҥа күнүнэн ньым барытын тахсан ытыстыһан бүт. Олох таһыныах баҕардым. Уус Алдаттан, Суоттуттан Наталья ыыппыт биһиэхэ. Эйиэхэ махтал. Онуттан дьэ өссө биир илдьити ааҕыахха дии. Биир хайдара хобдох оҕус. Дьэрэ ол курдук күндү сахам сирин саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бары доруобай ситиһиилээх күнү баҕарабын, бары күүһү отоҥҥо диэбиттэр. Дьэ, олох күүскэ фанаттан отуннуу дьоннор. Хаһан эрэ бары күүһү окко диэн этэ дии. Билин бары күүһү отоҥҥо. Бастаан хатары куска диэн ааҕан бараммын хада отоҥҥо диэбиттэр. Дьэрэ. Сөп. Онуттан чэ биирибитин салгыахха ол курдук бүгүн биһиги эрэнэрбиппит курдук үгэс быһыытынан саҥа кинигэлэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бу туһунан Вильяна Никитина Бичик национальнай кинигэ кыһатын пиар-менеджера сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэрэ бүгүн туох саҥа баарый? Истиэххэ. Дьэ, үөрэх дьыла чугаһаата, бу тиийэн кэллэ. Балаҕан ыйа бастакы күнэ буолара бу үүннэ. Төрөппүттэр бары оскуолаҕа оҕолорун бэлэмнии сүүрбүт буолуохтаахтар. Бары үөрэх тэрилин атыылаһа, үлэ тэтэрээтин атыылаһа, ханнык баҕарар предмеккэ, ханнык баҕарар холобура математикаҕа да буоллун, тулалыыр эйгэҕэ да буоллун, үлэ тэтэрээттэрэ бааллар. Онтон мин бүгүн үөрэ-көтө, төрөппүт да быһыытынан үөрэ-көтө бу Саха тылын үөрэтэргэ эмиэ үлэ тэтэрээттэрэ баар буоллулар диэн билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу бастакы кылаастан төрдүс кылааска диэри саха тылын учебнигар сөп түбэһиннэрэн, бу маннык үлэ тэтэрээттэрэ баар буоллулар. Бу манна оҕолор холобура бэйэлэригэр бэйэлэрэ дьиэлэригэр олорон эрэ үөрэнэллэригэр билиҥҥи ирдэбилинэн бу дьаҥ кэмигэр дистанционнай үөрэх буоллаҕына, бу ордук туһалаах, ордук сатамньылаах буолуон сөп. Холобура, бу учууталга да көмө, төрөппүккэ да көмө уонна оҕо бу хоннотута манна оҕо бу суруйан, үлэлээн киирэн барар. Бу олус диэн табыгастаах буолуоҕа уонна буоллаҕына өссө били ханнык баҕарар омук тыл мин омук тылын учууталабын сөп онно омук тылын үөрэтэргэ араас элбэх табылыыссалар баар буолааччылар тугун грамматикатын үөрэтэргэ. Дьэ оннук таҕыста саха тылыгар эмиэ. Бу грамматикатын өйдүүргэ олус судургу буолар билигин бу маннык табылыыссанан үөрэтэргэ өйдөнүмтүө буолар. Уонна буллаҕына бу нууччалыы, сахалыы нууччалыы тылдьыт диэн таҕыста. Холобура билигин нууччалыы өйдүүр оҕолор билиҥҥи үйэҕэ олус элбэх буоллулар. Саха тылын ыарырҕатабыт, ханнык эрэ тыллары өйдөөбөппүт, тыл баайын баһылаабат оҕолор элбэхтэр. Кинилэр холобура бу бастакы кылаастан төрдүс кылааска диэри саха тылын учуобунньукка учуобунньугар баар тыллары барытын нууччалыы тылбаастаммыта баар. Маны бу булан ыларга олус судургу. Маны киирэн көрөҕүт уонна дьэ туох тыла эбитий. Дьэ бу тылдьытынан ханнык баҕарар оҕо саха тылын баайын баһылыан сөп уонна сахалыы сайа саҥарыан сөп. Бу өссө бу маннык бэлиэ болдьохтор дорҕоон бэлиэ бэлиэлэрэ диэн баар, то фишка диэн ааттыыллар дии. Бу маннык фишкалар дорҕоону билэргэ, ааҕарга, үөрэнэргэ учууталлар фишканан үөрэтээччилэр. Онон бу тугу кэмпилиэги атыылаһарга тэбистэҥҥэ манна атыылаһыахха сөп. Ону таһынан буоллаҕына оҕону бу холобура тыа кыыллара диэн бу иһирдьэ буоллаҕына ойуулаах уонна икки тылынан ааттара бэриллибит. Кырса, песец, киис, соболь, эһэ, медведь диэн. Бу дьиэ кыыллара холобура ньирэй, кулунчук диэн булуохха сөп, оҕуруот аһа, отонноох үүнээйилэр холобура бу киис отоно уохта диэн тугуй маннык ойуутун көрө-көрөҕүн оҕолорго билиһиннэрэҕин оҕо тулалыыр эйгэтин түргэнник баһылыан уонна буоллаҕына бу ааспыкка эппитим кырачаан үөрэнээччигэ бэлэх диэн эмиэ хомуурунньук кууһунан ыларга чэпчэтиилээх атыы бара турар. Дьэ, олох үрдээх барыта бичиккэ тиийэммэр оскуолабар намно бэлэмнэниэх бэлэмнэниэхпин сөбүй буолаахчы. Оннук ааха бэлэмнэниэххэ сөп. Тутта миэт атылыһыахха сөп. Осанан бу хайгыахпын баарын, бичиктери олох биһи банны неделя көтө-көтө таххабыт, онно неделя көтө-көтө туох эрэ эбии, туох эрэ хаҥаны бу биһиги күннү көрөөччүлэр битер бэлэмнииллэр диэбит. Олох үрдээх үлэ тохтообот быһалаахта хаһан Олох үлэ тохтообот, сылы быһа күүс-сүүсчэ таһаары тахсар, онон күүстээхтик бара турар. Оннук. Бу бүгүн хара хасырдаттан эмиэ биир эһиги таһаарбыт туһалаах красивелээх кинигээтин туттан көрдүбүт ким диэн ааттаҕай? Сахалыы ыраастык саҥарыах диэн. Сахалыы ыраастык саҥар саҥар диэн дии. Бу туһунан билин биһиги салгыы кэпсэтиэхпит. Бүлүйэна эйиэхэ махтал. Кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ күтэбит. Ситиһиилээх күнү. Ити курдук дьэ билигин аны бичик иккис түһүмэҕэ диэби курдук буолар оҕолу. Сахалыы ыраастык саҥарых диэн ааспыкка Туймаада атыы эргиэнин иккис этээһиттэн. Онно эмиэ хата бу бичиктэр эмиэ арыллыбыттар эбит, онно кэриҥэ тиһиги эмиэ тылаһыаххытын сөп. Бу киһи тута мин болҕомтобун таппыта, тоҕо тарпыта буолуой? Ата тоҕо мин баарын ата арыйан көрбүтүм манна буллааны били туох биһиги ньуччалыы маннык кыбытык тыллары үрдээҕин туттабыт дии холобура короче типа типа того вообще-то некуда те в смысле некуда да те в смысле наха туттубаттара болду дии арыйча туох хос тохтаах олдьонор туттулар болду ол ну курдук биһиги били кыбытык тыллары туттар күн күннээҕи туттар тылларбыт хахалыы тылбааһа бар. Оннук. Манна холобура бу туох диэбиттэр. Замечательный диэн, замечательный диэн сахалыы туга бүтэр тыла дии, аанын бүтэр. Олус бэрт уһулуччу үчүгэй инен бардым. Манна үчүгэй баайдык хуриям биэрбиттэр. Табыгастаах баайы. Били холобура бу маны холору биһи туһаннахпытына куруук маны көрө сылдьан били кармаамытыгар укта сылдьаммыт куруук көрөр туһанар ааҕар буоллахпытына хайда эрэ тылбыт ырааһырыах курдуга. Холобура бу критика, үксүн критика диэбит. Типа критика диэн сэмэлээһин диэбит курдук. Ити наһаа үчүгэй сахалыы кырыһыбай баайа сэмэлээһин диэн. Критерий диэн. Холобура критерий диэн эмиэ туттабыт. Били конкурстары критерий баар буолар. Инньэ бытта спорт көрүннэригэр эмиэ ол курдук ирдэбил диэн буолар. Ирдэбил. Холобура ситох диэннэр бааллар. Ол бурас биһи контрол диэбит бу контроль диэн вот ону булла көрүү истиин кэтээһин манааһын кэтэбил диэн кудук буолар. Икки олортой хаапэбитти. Алах ынырык уһун. Отини хайатын эрэ талаҕын. А бу корзина диэн тугуй холобура? О билбэппин дии. Корзина диэн билбэккин. Мин эмиэ бу хаҥардыы хорох тылларын хомойуох иһин бу уонна киһи күлбэт, киһи астыммат эрээри киһи мин бастыгын көрөбүн. Бу корзина диэн сарт иһит диэн эбит. Сарт иһит. Олох сарт. Отун бастаан холобур хайда эрэ олуона баайта киһилиэн сөп хэп, ону гынан баран били үөрүйэххэ киирдэҕинэ киһи туттар ээ. Ди? Киһи туттун хэп, онон булааны били эмиэ этэн холобура маннык быстах-быстах кэмигэр эһиэхэ кыдьыкты күн аайы туттар тылларбытыгар маннык уларытар гына бэйэбит тылбаастары этиэхпит бар туһалаах буолар. Кыралаан да буолар, оттон кимиэхэ эрэ туһалыахпыт, онно бэйэбитигэр да туһалаах буолаа дии. Оннук, оннук. Онно да билин кылгас тохтобул кэнтэн кэсиэхпит. Не общаемся. Просто татуара диэн кытары кытары Кини мээнэ кэпсиир эрэ, би вообще киниэхэ наада баппыт. Онно маны бэйэбит кэпсиир, бэйэбит информация. Типа. Да. Билбэппин өттө ханан этэрий дичугут. Карина же, Карина же, үҥкүлүөххэ да үҥкүлүөххэ Диэн да. Ой, мен атах таҥаһа Атах таҥаһа олор. Билин тахаргым да. Хота маны кэтэн кэһим. Оны кэтэһэдьиэм дуу Кычаалын да? Ортотун дикки. Оодьи. О, сенен солга хайда. Солга хайда. Итинне ми биһи кыттыс бэйэтэ кэссиир. Başka. Ne üstte. Ne üst. Лифустар боу. Лифулах усталлар боу диби. Лифу. Лифу. Это лифу диэта. Уу дебин наһаа долгуйабын дьэ буолла. Манара хэбили сиэвэ. Ээ оонньуубутун хайыахпыт санатыахпыт баҕаһаа хас баалык киирдэ диэбитий? Элбэх диэх. Akka бэлэмнэр да бэлэмнэр. Я да да киинде. Мин мин яны билим позорга киирэбин де. Ээ ой ой. Санаторий Сибиряк. Сахалыы ыраастык саҥарыах, кылгас тылдьыт. Көрүө Семен таһан көрөрө. Манан, манан. Киһи бэйэтин обязательно сахалыы обыдициябытын э Оруобуна хайаабыттар дии. Киһи бэйэтин родной тылын обязательно билиэхтээх, а то сахалыы обычайдабытын, традициябытын да соблюдайдаабат привычкалаах дьон буола хаалыахпытын сөп. Ол иһин Мин кыччаан хаалым да, Маша. Кыччаан хаалым да. Оу! Олох мын. Манны ин. Эни тахардан. Дорога. Оны туран билин. Выстоишь против Борислава Гилерди? Күндү көрөөччүлэрбит, олохпут саҕаланна, уһуктуохха, сэргэхсийиэххэ эһиги саҥа күнү көрө олороҕут. Бүгүн атырдьах ыйын 26 күнэ үүннэ, нэдиэлэ күнэ, сэргэх сэрэдэ. Онон биһиги оонньуулаахпыт, ону кэпсиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук бу нэдиэлэ устата биһиги Кариналыын олох күн көрсүү бөҕөтө буолааччыбыт. Хэп, холобура, бэнидиэнньиккэ биһиги илиибитинэн туох оҥоһук оҥорбут. Ааччытын олох били тугум турар пионерым турар кытыкча онно кытэ аха онно кытэ диэ кытык ол кытык оҥоһук оҥоруппут оҥоһук оҥорпут ааччытын мен буллаҕына туох сэмэй диэн ачыка оҥорбутум онтон Карина буллаҕына алгыс диэн аккырыкка оҥорбута диэн онтон тэннэһиитэ Онно тэннэһии. Бу күндү көрөөччүлэр эһиги хайы була, куоластыы буолат. Биһиги дьүллүү сүбэбит. Онтон бэҕэһээ биһиги түргэнник саҥарыыга күрэхтэспиппит. Ол курдук оттон чабырха хаахпыппыт сахалыы хоһооннору. Онно бүгүн бу билигин түмүгү этэбит. Ол курдук оттон Ол курдук оттон түрдээх түргэнник ааҕааһыҥҥа күрэхтэ күрэххэ эһи көрүүгүтүнэн муҥутуур кыайылаан таҕыста биир наһаа уһун уол кыраһыабай ата биир ата мин кыайбытым хэп онон була ахсаан номно икки бииргэ булан турар холобура уопсайа Каринабыт булааны бүгүн Сырааҕынан хаалбытым. Тан то пеппит хас хас болдури типа туох это 510 мин дикки онна сүрбекке Карина дикки не кыдыр. Билим булантан туох биир олох Мен ханыахпар биир хаамай олох бэйбир тургутуу это Каринаҕа эмиэ буолуохтаах хаһан даҕаны маннык аһаҕас биэрии кэмигэр маннык гымматах дьон буолабыт. Ата Карина иһин сыһыаннаах онно миэхэ олох Ол да буолар доктор мен хасса да наһаа бүгүнү быһа хаятым. Анархан таҕыстым олох. Хаттах буола рин Этиэххэ дьэ холо бүгүн була биһин күлүөхтаахпыт. Бу хэнниктер манна түөт сурук кытар. Манна улаана биһиэхэ народнай үҥкүү көрүҥнэрэ бааллар. Тинник диэххэ дии. Сахалыы бар. Сахалыы бар, нуучча үҥкүүтэ бар, хотугулуу үҥкүү уонна вальс бар. Вальс бар онно. Ону маннык гынабыт, онно талабыппа. Онно ким ол таллыбыт үҥкүү көрүҥүн биһи эһиэхэ кыратык хайыбыт атта. Кылгастык чаҕыйах восьмерка диэххэ дии. Икки восьмерка те. Наһаа уһаабакка. Наһаа уһаабакка. Оннуттан Олох хайыт үнтү өҕүллэбит да хайыбыт диэбит. Те болоппо күндэ барыста барта эһи тускута барта эһиги бу сэргэхсийэн күлэн үөрэн бу бүгүҥҥү күҥҥүт һэргэхтик кырдьыктыы ааһарын курдук биһиэхэ һэргэх үҥкүүнү көрдөрөхпүт. Ала ол кыдык чата кыргыттар талаҕыппа. Эми мин да. Эби Чара. Чаманы ылыам. Мишей бая. Кырыха. Оо, да, хотугулун ки. Мин бу келбетин диэн бүгүнү быһа көрдөспүтүм. Дэ. Дэ күн товарыстар, ол курдук. Аха. Дьэ, өйдөөдүгүт хотугу үҥкүүнү көрүөхпүт билигин сайдар сайын таһарыны көрүөххэ. Ол ката көсө. Барыман олох. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыппыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн. Сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлчү туттуман бу сайын сэргэх тэптимин. Бүтүмэ бу сайын, уйдар саҥа долгуҥҥа, ыллабыра тылынан, угуттан сүрэх биһик. Дьэрэ ол курдук хайдар хайньа хаштыктаан биһэ хаацкаатын ыта туран онтон билигин күндү барыстар ханата Наһаа күлэҕин дьоло. Вот бэйэ каддер били ажаха интересный ха бу олох кимми мээнэ олорумаары гынным диэхпин баар бу курдук булла билиги. Атахпын ылларыттым мен атаҕым таҥаһын. Аха онно ханнык хотугулу үҥкүүнү таллын дии. Олох хаамый таптыыр үҥкүүбүн. Онон буллаана хата мин үҥкүлээх болдум үҥкүнү. Били маннык киибин. Эһи көрөҕүт тэп оннотон били хайыппас. Мин бастаан кэринин күлүр, окката минин күлүмүн онно сыаналыыгыт холобура ким диэки куоласкытын аныгыт диэн. Оннотон WhatsApp нөмерге 9 2 9 22 нөмерге Борислав, Карина, эбитер Николастааҥы тытыахытын сөп. Тэ биллэриэхпин хаптайыгын. Мин кытабыны тахсыгын. Аа тахсыһамма. Чэрэ күндү Саха сирин олохтоохторо ол курдук бүгүн эһиэхэ эрэнаан. Эн наһаа долгутан эрэҕин дии. Эһиэхэ эрэнаан Чурапчыттан Илистээх. Тоғыз томтор хириттен төрүттээх, түөлбэлиттэн төрүттээх, олоҕун тухары хотугулуу үҥкүүнэн дьарыктаммыт кыыс бүгүн эһиэхэ анаан бу аһаҕас биэриигэ бу бар сахабыт дьонун иннигэр үҥкүүлээн көрдөрө. Ол курдук көрсүн сыанаҕа Карина Семенова Чөрөпчү улууһа. Тавадла. Маны кыраты каян береха. Били хаамай олох олох маннык кемиге балых. Төрдөн алты сүгүндаҕа. Улаатнарын береха зууккутун. Ағай қос бергеди. Тавадла. Şey şey. Hey. Hey. Битте я. Ото хаамы ту бу манды инга маду чоло бу ванны киин. Олох кедестима. Чата досун дустehen белахтияка вени те кайны сиона. Кутаттма. Инкиле. Аста. Оло жүкәбил бит хандара рага дьэ. Чоунуттан меха холостахы тен эренебин. Ачын күрден баран йотта. Чата меха бу үс үс үнкү хабыт. Ха вальс акылы үнкү онна нүчче төрүт үнкүдө. Анан хеп билин талабын да? Билген аха. Акка долох. Жай жерин күләбит дип дип. Есте хәри йогутта. Да, сахалынки. Хеп билин үнкү. Батырын күтүн күргүн була дип билген. Да, хеп билин булаттан. Ха, хайыкка. Ағатан гыта халаган да. Билин була тох, мин чехине. Ага ходжамынча тоғар ансамблыгар жудум хэп. Башы тугудай дэпит. Онна басыва парыны табуппут калыбыр. Тох пай билин. Ха, батырын күйтө болбата хэп. Это ди. Онта олихин биллери хата. Мин тохпун. Киппича хос кибин хэп олихин топ болар була. Аллах. Аха, бу хараз мата хайта. Хамнан ен аха. Ката хамнан. Билин хагалныга. Мандык пайдык ырыга хайдар. Бу эн эркиһи бар. Эркиһи да. Варианын. Хей. Билин меха керек тагы эти. Кадар на на нал баje. Ала билин. La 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 ba. А, ман манны ким баje кадар. Манна хана такпы тугар ханы мали манна мали. Хей. Хей. Анта это эталлар анта манны канан анта манны канан. Кепси кепси үҥкүүлүрэ. Мени биле кепси кепси. Жанры көрдөрдөр манна. Анта кустар барлар, аны кустулар аны канан. Анта эталлар аны кустар көдөн эхеллер банны. Сюжеттер ис кохонно. Оннатан бидегер лама маннык биле токпудун. Чорон. Аха. Это сен это буде маннык кыргыт кысты да болду манна баргетер маннык. Чорон. Тугай дир биле. Ха чугай. Аллах. Хайта барынан булла ди. Барынан. Ата тох чәне тех баран биле. Ырыбыт тох ос. Ари маннык. Сөптөбе. Миха келехта дедер. Чэ болдун. Чата кырдык хаддар тох оста биле. Хаддар биле маннык тох. Сүрүнә. Жекерген, хәп жекерген билага баһалык бар битте. Оны курдук. Же хасырда турдум, хәп туран баран заряккалам, же жеренкеди жеренкеди хотоммар бардым. Ол кентен буллаганы кырдык хаятып, хаятып интернетте. Онта маннык маннык. Ә батыр дабыты бастан же турамын биле анахтар бар. Ол аттарым баратты. Антан кырдык жеренкеден мен жебер киддим. Антан буллагана булту дагастым, оттан мен жергимен хататтым. А маннык канамын барамын эти туртастатым, таяктатым, ол кенте кырдык кустан алдым. Антон кустан кэлэн иһэммин ити кыратык отонноотум иин. Бата осенен осенен үчүй туох болом. Онно кэллим, көрдүм да битээгэр онно кэлэн баран маннык гынным бокулоннаатым ити аата бу. Жара бу далбар хотуну мин жебер кэллим бу тибер кухум бар бу тибер отонум бар. Отонунда. Наһаа үчүгэй дьыала. Аныгы аныгы аға ден да. Аныгы Олох биле бэйэм тугум бэйэм көрүүнэн. Олох мээнин күй болбата доҕоттоор эһиги хаһан даҕаны ханан даҕаны көрбөтөх ньэмэргит буолла бу манна ис хоһонноох да сюжеттаах. Оннотон хуругунан көрдөххө олох Карина хайататта. Чэ буолла буолар. Чэрэ, онтон биһиги бириибитин салгыыкка. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаахпыт. Ол курдук солго иискэ куттала суох буолууну хааччыйар художественнай инспекция пропагандаҕа бөлөҕүн инспектора Күннэй Иванова. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Үтүө сырсырданнан Карина, Борислав, үтүө сарсырданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. ГИБДД сонуннарыттан кылгастык кэпсээтэххэ, бэҕэһээ үөрүүлээх биһиэхэ түгэн буолла. Ол курдук Дьокуускай куоракка «Россия моя история» диэн музей тиэргэнигэр 17 ГИБДД сулууспатыгар самыс-саҥа массыыналар күлүүстэрин туттарыыта буолла. Күлүүстэри бу автопатрульнай массыыналартан республикатааҕы ис дьыала министерствотын министрэ Владимир Николаевич Прокопенко туттартаата. Бу билигин дойду бары госавтоинспекциятыгар государствоттан улахан көмө көмө бара турар. Ол курдук безопасные дорожное движение диэн ааттаах уонна безопасные и качественные автомобильные дороги диэн ааттаах федеральнай улахан проекттарынан олоҕуран бу дойду госавтоинспекцияларыгар барыларыгар маннык техникалар бэриллэ тураллар. Биһиэхэ өссө эбии былааннанар биоһон тимир көлөкелери уонна бу ханатан эттэххэ былырыын 19 сыллаахха 62 массыына кэлбитэ. Билиҥҥи үйэҕэ бу массыыналар олох эппиэттииллэр, мобильнай өттүнэн хааччахтаммыттар, аныгылыы оборудованиелаах, түргэн сырыылаах уонна саҥа барыта самыс-саҥа, иһэ-таһа барыта олох самыс-саҥа буолар. Билигин уонна Саха сирин правительствотын уурааҕынан атырдьах ыйын 25 күнүттэн балаҕан ыйын 25 күнүгэр дылы биһи республикабыт үрдүнэн месячник буола турар. Месячникпыт аата по снижению детского дорожного травматизма диэн по Республике Саха-Якутия диэн улахан бу республикатааҕы уураахха олоҕуран ГИБДД инспектордара болҕойуҥ оҕолор диэн профилактическай тэрээһиннэри ыыта сылдьабыт. Ол курдук оскуолалар билигин үлэлэрэ саҕаланыаҕа аҕыйах хонук хаалла. Ол иһин үөрэх дьыла саҕаланан дьэ тыһыынчаннан оҕо сатыы сылдьааччы барыы кэлии буолуо. Онон сиэттэрин да этиэхпин баҕарабын төрөппүттэр уонна учууталлар баһаалыста оҕолорго наар суол быраабылатын хатыылаан этэ сылдьыҥ. Тоҕо диэтэххинэ бу өр карантин бириэмэтигэр уонна сайыҥҥы сынньалаҥ бириэмэтигэр оҕо умнубута буолуо суол быраабылатын, ону реальнай олоххо киирэн хайдах бу суолга мин туоруубунуй диэн бу даже кыра оҕоҕо бастакы кылаас оҕотугар дьиэ, оскуола, дьиэ диэн ааттаах маршрут уруһуйдаан эбэтэр үчүгэй бээтэмэни көрдөрөн биэрдэххитинэ оҕо өйдүүр. Уонна автобуска киириигэ таххыыга ханнык автобуһунан барарын, ханнык суола түргэнник кини дьиэтин буларын барытын үчүгэй бэйэтик бу начальник класс оҕолоругар уонна саамай дьыл кырачаан бастакы класс оҕолорбутугар көрдөрө сылдьын диэн санатабын. Уонна билигин хараҥаран эрэр, киэһэ эрдэ баҕайы хараҥарар, онон сибээстээн сатыы сылдьааччылар суолу туоруургутугар олох болҕомтолоох буолун, билигин бу быһылааннары ылан анализтаан көрдөхпүтүнэ, сатыы сылдьааччыны түҥнэри көтүү элбэх, тоҕо диэтэххинэ киэһэ түргэнник хараҥарар, уоту тэйитэр элеменнээх элеменнэри таҥаскытыгар, суумкаҕытыгар да сылдьын. Ону биһиги бу өссө биирдэ ыҥырабыт. Сотовай телефоҥҥа уонна наушникка, капюшоҥҥа аралдьыйыы бу маны кэттэхтэринэ, конечно, суолу туоруурга мэһэйдэри таһаарар. Ону эмиэ оҕолорго этэ саната сылдьыахха наада. Аха. Сөп. Күнэ ийэхэ махтанабыт. Бу курдук оттон куруук туһалаах сүбэлэргин куруук бу нэдиэлэ аайы күүтэбит. Махтал. Она күндө барыстар эбэһэт хаятар даҕаны суолга хэрэхтээх буолуохха наада. Билин кыдьыкты олус эрдэ хараңарар буолан эрэр. Намно биһи кутуйа хаамытынан барын испиппит хадары эмиске баайы хараңара буолла. Онон билигин тымныйылар хааланнар холобур номно бүгүн хассыар 6 чааска Дьокуускай куоракка 1 градус тымныы буолла дии. Ол иһин сотору кэминэн өссө тоҥоруу буолуо, ол иһин хаятар даҕаны хэрэхтээх буолуохха наада. Хайаан даҕаны аһаан болҕомтолоох буолун диэн ыҥырабыт. Онуттан аҕыс тоҕус он түөрт, икки хэттон тоҕус сүрбэкки алтан икки нүөмэргэ эҕэрдэргитин, сонуннаргытын күүтэбит. Онуттан биһиэхэ эмиэ куоластаан диэн ыҥырабыт. Аны улаана биһиэхэ куоластааһыммыт суол буолбатах, манна була бытааннык буолбакка түргэнник ытыхыннар диэкүтэ. Дьэ онуттан бассаапка илдьиттэрэ аҕыха. Бииргэ үлэлээбит доҕотторбут Иван Ильич Попову уонна Петр Петрович Массаевы күн сирин көрбүт үтүө-мааны күннэринэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары кэрэни, үтүөнү-сырдыгы, эҕэрдэни кытары Сүөдэр. Салгыы барабыт. Хомоҕой хоһоон аргыстаах оһуохай уолун күн сирин көрбүт бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибин, баҕарабын, баҕарар санааҥ барыта туолуохтун диэн Чурапчы Төлөйүттэн Анна Говорова ыыппыт эҕэрдэтин. Анна Говорова. Аха, уоннаттан өссө биири ааҕыхпын бааран ол курдук күндүтүк саныыр, ахтар, таптыыр аҕабытын, эһээбитин Орто Халыма Ойуһардаах нэһилиэгин олохтооҕун Анатолий Дмитриевич Тарасовы 65 саастаах юбилейдаах күҥүнэн ититик истиник иэйэн туран эҕэрдэлиибит. Баҕа, баҕа санаа баһаамын, ыра санаа ырааһын, истиҥ илдьит истин илдьит иэйиитин эйиэхэ тиэрдэбит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны сир үрдүгэр баар күндүнү, сырдыгы, сылааһы аныыбыт. Ала хантан диэтэр Алыһыайтан кыыһын, күтүөтүн, сиэннэрин Даниил, Милена, Денис Полюховтар. Дьэрэ ол курдук наһаа үчүгэй эҕэрдэ буолбуттар. Ити ити эҕэрдэлэргэ биһиги бары кыттыһабыт төрөөбүт күннээх дьоҥҥо. Оннуттан биэрибитин салгыыбыт. Ол курдук киин куорат Якутская уулусса 17 дробь 2 дьиэтигэр аадырыһын кыттайбыттар. Капиталина Алексеева олохтоохторго үтүө холобур буолар диэбиттэр. Кини дьиэтин киирэр аанын муннугар тыһыынча подсолнух ипомея, онтон да атын сибэккилэри олордон дьиэ иннин киэргэппит. Дьэ, бу туһунан биһиги биир идэлээхпит баран кэпсэттэ. Талина Михайловна, бу сибэкки композициятын хаһан олордубуккунуй? Мин буллаҕына урут үлэм таһыгар сибэккилэри олордор киэргэтэр этим. Оттон быйыл пандемия буолан онно кыайан олордубатыбыт, олордуллубата. Онон буоллаҕына быйыл бу бэйэм олорор дьиэм подъеһын киэргэтиэхпин наада диэммин бу 17 5 17-тигэр подсолнух мэлэрин булбутум уонна тылыннарбытым уонна сүүрбэ кэнниттэн олорпутум. Манна буолар бу биирдиинэн олордуу буолбаттаах, хастыы да тугу группаннан гынан олорпутум. Ол имитер буоллаҕына ромашкалар, мына элбэх сыллаах ромашкалар бааллар, космея баар, уонна буоллаҕына саамай үчүгэйдик үүммүтэ эмиэ бу элбэх сыллаах бу дикая огурец. Бу дикая огурец буола бу маскалыы тиийбиттэрэ олонно, олорбун буола бу баайталаан, онтон үүнэн бараннар бу маннык бу отоннору тахсаллар, онтон буоллаҕына бу ситэн, бу хатан сиэмэлэрин бэйэлэрэ бу ыһа тураллар. Түһэрэ тураллар сиэмэлэрин бу. Онтон буллаҕына салгыы оттон бу олордорбор баргыйар кэргэним Алексей Кузьмич көмөлөһөр. Кини бу оҥорбут аан маҥнай итим композицияны оҥорбутум итиннэ буоллаҕына алта корзина баар сибэккиилэ. Онтон бу манна буолбут кэнники оҥорбута бу манна буоллаҕына бу от күөхтүҥү корзиналары икки күн оҥорбутум үстүүнэн. Онтон бу эбии урут оҥорбут базабар бу сибэккинэн киэргэттим. Онтон бүттүтүгэр буоллаҕына эмиэ бу петуниялар наһаа үчүгэйдик. Онтон дьэ бу инники олордубут сибэккилэрин бары ситэн силигилээн үүммүттэрин кэнниттэн подсолнухтарым наһаа үчүгэйдик бу үүнүүлэр бүттүтэ буоллаҕына тыал оонньуур буолан намыһах, онтон буоллаҕына оруобуна бу размерынан үүнэрбит курдук бу подсолнухтары митэ үрдээн билигин ол бүтэһик өттүтүгэр илиибин өрө ууннахпына кытта миигин куоппуттар. Бу күн аайы тыллан, арыллан сибэккиитэ эбиллэн иһэр күн сибэккиитэ диэн ааттаах подсолнух киһи сиэнэр, онон күһүн сиэмэтин биэриэҕэ. Ааһан иһэн дьоннор, оҕолор көрөннөр наһаа үөрэллэр, наһаа хайгыыллар. Онон былааны киһи куруук ханна баҕарар сылдьар сиригэр сибэкки олордо үүннэрэ туран курдук. Наһаа үчүгэй барда хэбэкки олом ди ырайга олорор курдук ти. Мен хэбэккини атын хэбилүүн наманы кыттыыргын иин киһи биле хаттаатара дэлби харахтар эһэ дэлби ытырдаллар хайыллар баар. Ee кыргыттарга ноо хайдарын очоттоох оҕус ти. Ото осенан уолаттарга шүй бохолор биле хэбэкки кэлэн биэрэҕин аны кыһын аснар эрээри аллергиялаах буолан хатаан ылбатта киһи чон наһаа бараабат эбит нахачытар. Сэ ол курдук WhatsApp илдьиттэр көтөн кэллилэр ааҕан иһитиннэриэххэ. Үөһээ Бүлүү Дүлүкүтүгэр олорор Сергеева Варвара Максимовнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бары аймахтарын эйиэхэ бу сарсыарда саҥа күн нөҥүө эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Өссө биири ааҕан иһитиннэриэм, ол курдук күн күбэй ийэбитин, эбэбитин Старостина Любовь Петровнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх юбилейгынан улахан эҕэрдэ. Баҕарабыт бары үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы, саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, санаабытын сатаннын, толкуйдаабытын тобуллан истин. Биһиэхэ өссө даҕаны күүс-көмө буола турарын улахан көмө. Бары үчүгэйи кытта кыргыттарын уонна сиэннэрин наһаа үчүгэй эҕэрдэ ыыппыттар. Эҕэрдэлиибит. Оннаттан билигин былаана мин халҕыы. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ уосанан Саха сиригэр мүөттээх ыҥырыаны иитии тэнийэн аҕай эрэрдии. Холобура, Бүлүү улууһун Чинэки нэһилиэгин олохтоохторо Лосовтар үс сылтан бэт. Ырыа мүөтүттэн киһи көстөр дьүһүнүн, үтүө сэбэрэтин өссө тупсаран, туналҕан ньуурдуон сөбүн Орлосовтар дьиэ кэргэн үлэлэринэн мэктиэлээтилэр. Билигин Чинэкэ ыала сирэйи сымнатар, ыраастыыр кириэмнэри бэйэлэрин минньигэс мүөттэриттэн оҥороллор. Дьэ ол туспа ньымалаах, мүөккэ ныһыллыбыт кофены грецкэй эриэхэ арыытын кытта былаан куталлар, үрдүнэн эмиэ мүөттүүллэр. Тирии куурдаҕына, хаттаҕына олус туһалыыр. Суунары турдаххына маннык бистэҕин, оччо сирэй маннык мягкай туох, маннык кожаҕар туһалыыр. Прыщигын суох буолар игин. Мин быйылгыттан бу мамабар медовый машинанан туохха чүмэчи мыыла оҥорорго көмөлөһөбүн. Аны бу хаҥа дьарыктанан эрэбин, маннык мыыла онно туох чүмэчи. Сайыныма көмөлөстүм, элбэҕи оҥордум аха. Туох маны миэхэ мыыланы оҥорорго учууталым Оксана Николаевна үөрэппитэ. Орлосовтар оҕолоро ийэлээх аҕаларыгар итинник көмө дьоно. Кинилэр бииргэ төрөөбүт бэһиэлэр. Онон бары саба түһэн, мүөттэн өссө мыыла оҥороллор, ону кириэми кытта суулаан, хахтаан кэбистэххэ, бэртээхэй бэлэх буолар эбит. Чинэкэ ыала мүөттээх ыҥырыаны үһүс сылын иитэр. Бастаан сэттэ дьиэ кэргэнтэн саҕалаабыттара, ол иннинэ анаан-минээн кууруска үөрэммиттэрэ. Билигин ыҥырыаларын дьиэлэриттэн соччо ырааҕа суох ойуур саҕатыгар туталлар. 15 дьиэ кэргэн уйаларга дыыгынаан олороллор. Ол иһигэр быйыл Амур уобалаһыттан аҕалбыттара бааллар. Тигээйилэри олохтоох миэстэлэрин булларарга Бүлүү дьаһалтата тирэх буолбут. Сыл аайы мин Богданов Иван диэнтэн атлаһабын, пчеловод. Кини 105 пчела, пчелосемьялаах улейдардаах. Оно кини семьялара дальневосточная порода. Дальневосточная породаны этэллэринэн курдук ленивым пчеловодом диэн ааттыылар. Тоҕо диэтэххинэ, улейдарын ыраастаабаккын, бэйэлэрэ сыдьаарыннар ыраастаан хомуйан диэххэ дьарыктана сылдьаллар уонна улахан медосбор Дальневосточка биэрэр. Бу билигин август ыйга самый главный медосбор диэн ааттыыллар. Ону быйыл мүөдүм эттэххэ чахчы элбэҕи ылан эрэбин. Ыҥырыалар киһи курдук араас майгылаахтар, сорохтор бүгүрү үлэһиттэр. Оччоҕуна биир дьиэ кэргэнтэн биэһэн киилэ мүөтү ылыахха сөп. Онтон дьэҥкир мүөтү аҥаардастыы бэйэтинэн эрэ буолбакка, отону кытта булкуйан килиэпкэ умньаатахха өссө минньийэр. Кыра туордаах буолла маннык мүөдүнэн туох оҥоробут. Халепка биһэн отон эбэн грецкэ орех эбэн маннык халепка биһэн сиибит онно үчүгэй баай. Ону бастаан маннык мүөдү кутабыт маннык иһиккэ уонна тугунан миксеринэн маннык дэлби буккуйабыт отут мүнүүтэ оччо маннык пышный болар онно маннык пена курдук тахан кэлэллэр дэлби маннык үллэн таххар. Киһиэхэ эргиччи туһалаах мүөтү Орлосовтар кимтэн да туохтан да улахан көмөтө суох дэлэтэллэр. Кинилэр бу дьарыктарынан эһиил Агростартап конкурска кыттар баҕалаахтар, оччоҕуна Бүлүү улууһугар мүөттээх ыҥырыаны иитии өссө сайдыа турдаҕа. Билигин улууска 6-7 хаһаайыстыба анаан дьарыктанар. Екатерина Мосова, Александра Кабычарова, Бүлүү, Дьокуускай. Көмүлүк хампаанньа уонна биһиги ханаалбыт олус үчүгэй күрэҕи биллэрбиттэрэ, бу манна киирбит үлэлэри көрүөххэ. Санатыы дебит биһиги Инстаграм сирэйдээхпит, онно хайаан даҕаны сурутун диэн ыҥырабыт уонна Ютуб ханаалга эмиэ биһиги бу биэриилэрбит киирэллэр күннэтэ, онно эмиэ сэргээн көрүн. Онтон күн товарыстар өскөтүн эһиги куоттаран бисүө булахытын дии бу саҥа күнэ хо хатаммат дьоннор эмиэ бааллара буолуо диэн бэйэм эрэнэмин үсүрэхпиттэн онно эһиги бу YouTube ханаалга киирэммит киирэҥҥит көрөҕүт онно бу үчүгэйдик ас астыы сылдьаҥҥыт эбэтэр тугу эрэ гына сылдьаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Билигин кылгас тохтобул кэнтин көрсүөхпүт. Кытаатын, араатыма. Билигин тугуй Дьулус? Погода. Мин отводкалыам антынан погодалар. Ди? Истебедим тостин? Мин подводка антынан погода да. Погода. А, Биэрэбитин салгыыбыт, эһиги саҥа күнү көрө олороҕут уонна бу киирбит эҕэрдэни хайаан даҕаны ааҕабын. Бырааппын Абдульманов Рустамы 18 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын туох баар үчүгэйи, кэрэни уонна дьоллоох буол диэбит. Онуттан халлаан туругун кэпсиир буоллахха, бу билигин киһини албынныыр халлаан диэххэ сөп. Олох соннук. Аха, били ас баҕаһа маны тиийбитте олох тымныы буолуоҕа. Тойтахха лера күн тымныы баҕайы диэппит. Бэһэ бөҕөтө. Бэһэ ылаас баар. Мин холобур мен те күнүстэн киэһэ били бэйэм дьыаларбар барарбын олох били эппитим кыыспар этим мадьал халанын таган хассар да Мин билэбин дэннэ. Мин билэбин олох тыбыс тымны мек бэккүһүмэ миин кытарым бэйт болбута уонна. Айаны быһа өрө тыынааһын элбэх этэ диэххин Аттыбар хаама дии тиргээти. Это итиите бэһэ. Бүгүн буллаҕына хассардаан бэһэҥи хассардаан кудук тымныы буолбатах. Биһи хассардан олус үчүтүк билэбит. Таҥаа чааска таһаджа таххар дьоннор хөп. Оле олен хадыр бүгүн халаас соҕус. Олен халаас күн болсу быһалаах кэнаадым. Ди. Оны кет турамына. Тубутта күн жыл туругун кытары баһасы бисиэхэ. Саха сирин күнү жылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн. Киин улуустарга хассыыр 6 чааска 3-4 градус сылаас, онтон күнүһүн 15-16 градус күүтүллэр. Илин улуустарыгар хасыарда 3-9, күнүһүн 15-16 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга хасыарда 6 часка 5-8, күнүһүн 13 градус сылаас. Бүлүү бэлэх улуустарыгар хасыарда 3-5, күнүһүн 16-17 градус күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытына хасыарда 4-6, күнүһүн 16 градус сылаас. Арҕаа улуустарыгар хасыарда 3-6, күнүһүн 16-17 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар хасыарда 6 чааска 4-6, күнүһүн 5-9 градус сылаас. Дьааныга хасыарда 1-4, күнүһүн 2-11 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга хасыарда 4-8, күнүһүн 6-18 градус сылаас. Дьокуускай куораппыта хасыарда 6 чааска 1 градус тымныы, халгын баттаһан 752 миллиметргэ тэннэспит күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 15-17 градус күүтүллэр. Ити курдук халлааммыт туругун кытта билистибит. Дьэ, хайдах күн-дьыл буоларын оттон бүгүн эрэ билиэхпит буоллаҕа дии. Туох да диир кыахпыт суох. Инник этин, маннык этин диэбэппит. Аха, уоннаттан кэнники бириэмэҕэ эн холоро эмиэ өйдөөн көрбүтүм буолуо. Дьон тиэргэнин наһаа үчүгэйдик оҥостор буолбут. Наһаа үчүгэйдик тэриннэр, олус кыраһыабай, киһи олох сэргии көрөр сөп. Киһи эрэ баран дьолох тиэргэнин тэриниэн баҕарар дии. Мин ааспыкка холобура сюжет уста сылдьыбытым биир ыалга онно наачы маннык маннык кыра бу курдук бу остуол хаҕа туох хэп кирээккэҕэ кирээдэҕэ дьэдьэн бөҕөтө үүнэн турар. Дьэдьэн. Оны те бу хайтах бой наһаа үчүгэй диин диибин аны улаана э боростуой маннык кына маннык кына маннык кына диэ кудум тыы инди ханаатымна хадара мин эмиэ эһии дигинчэ олордугу киһи дуу инди ханаатым. Олох Оны көрөбүн кыра дьэдьэн хэп оны бу дьэдьэн наһаа үчүгэй амтанан көр Аһаа, амсайан көрбүтүм, наһаа үчүгэй этэ, ону этэбин бу чэчэҥҥит наһаа минньигэстии, ханнык сорту индиан ыйыппытым ону. Оо, ити клубника диэбиттэр. Били клубниканы ханаатахха киһи хайдар били компоту ханыыр, уна хоччу үчүгэй амтана антон хуох ади, чэчэҥҥэ тэҥнэспэт Чэчэҥҥэ тэҥнэспэт. Чэчэҥ будан үчүгэй амтаннаах буолар, минньигэс буолар, оннуттан иник диэн тураммыт салгыы кэлэр сюжетка чэчэн туһунан сыны көрүөххэ. Мин бүгүн дьэдьэн хиэмэтин хайдах ыларбын эһиэхэ кэпсиэм. Дьэдьэммин хомуйбутум хомуйан бараммын хаама улахан уонна харааччы буспут алларааҥҥы кустик анныгар олох хиргэ сытар хиэмэлэргэ хиэмэҕэ диэн хомуйабын курдук көрүҥ эрэ бу курдук харааччы олох буспута бу хиэмэтэ бу сылдьар олох бөдөҥ баар көстөр онно бу буоллаҕына саһархай бу буоллаҕына желтое чудо земляника бу кыстыыр бу бэйэм дьэдьэним эмиэ кыстыыр кини бу кыстаабыта ыраатта 12 он сыл быйыл 13 сыла бу буоллаҕына үс сыл буоллачы быйыл үһүс сыла желтое чудо диэн эмиэ бөдөҥ баастаах бу бэйэтэ маннык көҥнөөх араҕас чөбө минньиэс баҕайы бу дьэдьэммитин курдук холобур биһиги маннык зубочистканы аҥаардаан баран манныккын ууруохха сөп эбэтэр подноска решетка ууран баран кычча мелкая решетка ууран баран онно тэлгэтэн баран вентилятор холбуубун вентилятор холбоноро бэһэт наада туох диэтэххэ кин наһаа өр хатар ыйы ыйынан ону ыйынан хаппатын наада тэр биһиги били срогун кыччатан биэрэбит вентилятор холбоммун Устан иһиэмэн бартым вентилятор инньэр манна хиин көтүтэн баран ону бу түнүгэр бэтин наадатын диэн холбоон бараммын биирдэ дьэ кинини хытыарам кэнники. Бу инньэнэ мин холобур эрдэ хатарбытым бу иһиэмэни онкон бу эһиэ көрдөрөн бу курдук буолар бу булгар бөдөҥтөн бу кинин барбат манна кыччыр. Бу көрүҥэр иһиэмтэ түспэ бу илиибинэн ылабын ону бу курдук гынан бу имитэбин онкон бу булгар иһиэмэтэ түһэр курдук ити хиэмэлэр хаккырын бу хаккыратан баран хиэмэлэр ыламмыт туһунан кумаахы уурабын угам хранение уурабын хранение бэһэр холодильник хытыахта холодильник аныгар дьиэҕэ комнатын температура аһыппат кин оччо хатан хаалар кожа мөлтүүр ол гымар бу мантыбын бырахпаппын бу кини бу хороо хитер хата илик бу өрбаа хатар диэбитим иһин ол иһин кини маннык хаалларан бараммын дальше кинин хатара уурабын онно хыттым эбэтэр кумаахы хулаатаха бэйэтэ хатар бу кыһылга эмиэ бу кыһыл туга эмиэ курдук бу манныкыннахха эмиэ дэлби хаккырыы хиэмэлэрэ бу бу түстүлэр бу качестволаах уже үчүгэй хиэмэтэр бу курдук түһэр кини антон аҥаардас вентилятор хоққумаахха уурдахха кини А4 мен уураччыбын хороҕон бу А4 бу туга кумаахыта быһыстан хаалбыт оны кини эргитэ эргитэ сылдьыбатахха кини туохтуур түүнүгэрэн хаалыан сөп ол иһин эбиһээт эргитэ сылдьыахха наада онто бу маннык уурар бу ордук табыгастаах бу курдук гынар бу аҥаардаан баран хугуд аҥаар хадда баара кыһылын буккуйа главное үчүгдүк тохтуон наада ону буккуйа хуоххара наада ол гымар хаттааны кини биле бирге хатарбакка туһунан хатыан наада биле буккуллан хаалы хотя хиэмэтэ арахса биллэр бу араҕас бу кыһыл. Ол иһин хим биир туһунан хатарар ордук. Бу иһиэмэтэ буоллаҕынан холормааһын көрөр да буоллаххытын хаһан баара суруун көрүөххүтүн наада. Биир сылын икки сыл улаах индин хурлуур балаан онтон уже схожа мөлтүр уже улах аҕыйахпаятахпар. Ол курдук гынан биһиэмэ клубниканы эмиэ ровно бу курдук хатарабын мин хиэмэтин ылабын. Аны атыласпыт дьэдьэҥҥит эбэтэр клубникаҕыт үүннэрбит буоллаххытына кини F1 диэннээх буоллаҕына кини хиэмэтин тэн таххыбат куһаҕан баа маннык араас хадьара формалаахтар иһин таххан иһэннэр өлөн хаалаллар иһин ол иһин F1 диэн хуругу онно олордубут буоллаххытын оттон хиэмэни ылыаххытын сөп. Клубникаҕа эмиэ курдук. Клубника эмиэ ровно курдук хиэмэтин ылаллар. Аһаа, чарата ичи курдук биһиэхэ дьэдьэн хайдах оҥоһулларын, хайдах тарҕатылларын көрдөрдүлэр. Сибэ бөҕөтө буолла. Онтон онно Карина эһиил баран хайыр олордор буолла буолаабатта дьэ. Болкомор олордун хаалыам. Аха. Тэннатта билигин биһиэхэ ыалдьыттарбыты ол курдук була биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ тиһэх ыалдьыппыт бар. Кини уллаҕына билигин бу ата граница тас өттүгэр үөрэнэ сылдьар, оттон чуолаан эттэххинэ туохха туох Пусан диэн куоракка Кореяҕа бар. Хэп ол курдук бу биһини кэтэһэн олорор. Чэрэ үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Настроение хайдаҕа үчүгэй да? Үчүгэй. Дойдугун аҕыннын дуо? Тан пока ахталикпин. Чиэһинэй буллаайбыта, главное дьиэ курдук. Аха, чэрэ бу ханнык үөрэххэ киирдигиний? Баһаалыста кырды кырдадыка. сиһилии кэпсээ. Тон мин Аня Константинова диэммин, СУФУ СУФУга үһүс курсун студена буолабын. Бэйэм идэбинэн рекламаҕа үөрэнэ сылдьабын, а так бу Кореяҕа бизнес администрирование диэҥҥэ диэҥҥэ үөрэнэн эрэбин. Бу балаҕан ыйыттан хаҥа дьылгарлы буолар биир семестр. Биир семестр. Наһаа үчүгэй дьону. Хайдах бу манна сүүмэрдэнэн бардыҥ? Туора күрэх конкурс буолбута дуу, эбэтэр бэйэн баҕа санаалаах буолаҥҥын барбытын дуу? Опсан ити интириэһинэй ба. Били киһи ыллар мин эми олус диэн баҕарар этим. Эрээри бэйэм кэммэр кимтэн нааны ыйыппатаҕым, оннук курдук били хаалан хаалан хаалаабыт. Эрээри баҕа санаа мин ханыхпар хас биирдии студеҥҥа бар буолта. Ти тас дойду оруньорда. Туу гынабытый? Ханна хуриябытый? Хайыбытый? Тан СУФУ бэйэтэ сылга иккитэ собеседование оҥорор. Күһүн уонна саас. Вот, холобура, 2021 сыллаахха саас барыаххытын баарар буоллаххытына, тон быһа холоон октябрьга эгин собеседование буолуохтаах СУФУ журналита. Вот. Оно информация барыта туохха ВКонтакте группаҕа таһаараллар. Бириэмэтэ чугаһаан эрдэҕинэ управление международных связей СУФУ диэн ааттаах. Вот онно ханна, хаска буолара, туох документ наата, барыта онно таһаараллар. Там туох наада зачетка, загранпаспорт, мотивационный сурук, рекомендательный сурук, заведующая кафедраттан, оннуттан ситиһиилэргит бэйэҕит грамоталаргыт игин. Ээ, барытын учуоттуулар эбит дии. Онно собеседование бэйэтэ туох английскайды буолар. Ханаабар самай главное диэн бэйэҕит мотивациятын көрдөрүөхтааххыт. Тоҕо эһигини талыахтааххытый? Туох диэн вопрос ыыталлар? Тоҕо чуолаан диэн эйигин талыахтаахпытый? Аттардааҕар тоҕо үчүгэйгиний? Тоҕо Кореяҕа барыаххын баараҕыный? Тоҕо именно бу университекка диэн? Ону олох хааппакка, кыбыстан турбакка, үчүгэйдик үчүгэй үтэргитии барытын аргуменнаан кэпсээтэххитинэ хатана дии Наһаа үчүгэй дии. Антон, антон холобура омук тылыгар мөлтөх оҕус буолар түгэммитигэр хайдах гынабытый? Барбаппаппа диэбит. Туох туотай манна паралар, предметтар барыта английскайда буоллар дии. Ол иһин тон хаамай главный разговорныйга үчүгэй оҕус буоланнаата буолуо. Тон оннорик баҕарар буоллаххытына ханаабар шанс бар. Үчүгдүк дакаастаатаххытына. Баҕардахха баҕана аттаҕын диэбит курдук буолар. Тылы даҕаны үөрэтиэххэ сөп буоллаҕа дии. Туох оччоҕуна бу Саха сиригэр буолбута да эбэтэр туох бу Skype нөҥүө, Zoom нөҥүө буолбута да собеседование? Оттон СУФУ бэйэтэ иттэҕэ бу вирус аҕаламмытын иһин Zoom нөҥүө буолбута аһаа. А так это чэһэртэ хаҥын бастакы курсканы бэйэбин холунан көрбүтүм собеседованиеҕа. СУФУга киирээт даҕаны оо көтөххө хөбүт диэн билбитим. Онна бастакы курска сразу Бара сылдьыбытым, ол эрэн туох атын университекка анаабыттылар. Бэйэлэрэ талаллар ханнык университекка бараргын. Онно антон общежитиета ханалаах баайта. Билигинчэ аныгы сылга барыам диэммин бу хатаммыттан да кэлэн барабын. Били тугу иитиххун бааран хэп холобура булаана бу биһиэхэ по обмену диэн булаабыта дьэ коло Кытайтан үрдээх элбэх Кытай оҕото кэлэн үөрэнэр дии мин биир кэмҥэ Араас омук барыта баар Кытайдар Офсайга бииргэ олорбуппут эти мен академическайга үөрэнэ сылдьан анна уллаҕына кинилэр туох хайдах эрэ үчүгэй баа сыһыаннаахтар этэ туохтар бу учууталларбыт преподавателлэр кинилэргэ холобура олох ураты хоҕус үчүгэйдик били олох хатаан көрсөппөт даҕаны оҕолор хорохтор хорох хорохто кэлбиттэр этэ мантан итиннэ наһаа буолбатаҕа буолуо да хайдах сыһыаннаахтарый Туох диэбиккиһи тон хин чэпчэки соҕус буо диһэнэбин эрээри иһин бир Кореяҕа үөрэнэр олус ыарахан диэн кэпсээччилэр миэхэ бара сылдьыбыт оҕолор игин. Аһаалары манна Корея бэйэлэрин оҕолоругар, олоро бастакы курстан төрдүс курска тылы үөрэнэр оҕолорго олох икки төгүл, үс төгүл ыарахан буо диһэнэбин. Аня, Бэйэлэрин оҕолоругар. Тоҕо эрэ туспа группаҕа баргытын холбууллар дөө битэр эһиги номно баар туохтарга киирээт Туох этэй туохха Россияҕа курдук буолбатах ха манна курстарбытын бэйэбит талабыт. Маннык дата бериллэр, холобура ахсыс августка регистрация хаҕанар хасыр даҕастан диэн. Вот онно түргэн хаҕыстык киирэҥит хөбүлүүр паараларгытыгар регистрацияланыахтааххыт. Ким түргэнник гыммыт ол миэстэҕэ тииһэр диэн курдук. Миэстэлээх Сылын сылын аайы маннык уларыйа сылдьаллар. Биир направление курдук буолбатах, уже бэлэм пааралардаах. Антон бу телефонунан олороҕун да билигин биһиги кытта скайп нөҥүө? Аха. Маны караты куораты көрдөрөн олобутта. Олор хатынан буллаҕына. Кэнники бар буллаана. Аха. Дэрэ? Тэн көстөр бихуохту үчүгэйдик. Энне то көстөр аха үчүгэй бай бу мас баар эбит диэ кудук э? Дьиэ баар эбит. Аха бу кампускут да? Наһаа үчүгэй кампуспут аха улахан баа кампустаах бу. Онтон Аня, эн холобура иллэҥ бириэмэҕэр бириэмэҕэр тугу гынар былааннааххыный холобура үөрэнин, өссө эбии тугунан дьарыктанар санаалааххыный? Манна диэн? То манна кружоктар клуб по интересам диэннэр наһаа элбэхтэр быһыылаах. Вот, онно онно кириэхпин баҕарыам этэ. Киһи баҕарбыта барыта баар курдук. Такуйдаан көрдөххө, үҥкүүлүөххэ да сөп, ылыахха да сөп. Холобура, клуб туох диэх хоһуй киинэ көрөлөрүн сөбүлүүр оҕолорго гинньик курдук тыллары үөрдүөххэ сөп игин Онно бу кампуска буллаҕына олох устудьуоттар бу чуолаан ити Пусан Пусан университетын устудьуоннар бары бааллар да эбэтэр били блогунан арахсаҕыт да эмиэ били по обмену кэлбит оҕолор кэлиилэр бу маннааҕылар иннер Тон билбэппин туох общежитие лөх баайаһа Онно ким баҕалаах барыта олорор быһыылаах. Туох диэн арахсар женское общежитие, но мужское общежитие диэн. Онно улахан тус-туспалар эбит да? Аха, тус-туспалар аха, интириэһинэй баайа. Туох олох маннык карт, холобура, маннык карточкалаахпыт. Онно улаана туохха киирэрбитигэр тахсытыгар барытыгар маны даже лифтка киирэрбитигэр эбэһээт прикладывайдыахпытын наада оннук. Туора киһи хатаан киирбэт. Онтон бары маннык олоробут. Онтон стипендия чааһа хайдаҕый? Стипендияттан суфу бере турар. Э, суфу берилде. Манна туохпутун төлүүллэр үөрэхпитин, онно барытын бэйэбит төлүүбүт. Аха. Тугу иитэ баарын? Хэ, оттон ханна-ханнык омук баарый? Эн холобур билин киирдилэр да уопсайга хайдах төһө билсиһиин хаҕаланна дуу, хайдах дуу? Дэрэ? Бу билсиһиим ханнык хаҕанна илик Бу хотурдааҥҥыта хотурдааҥҥыта хаҥа кэлбиппит бу икки күннээҕитэ. Тоҕо диэтэрин ол иннинэ иккилэрин хопто карантинна хаппыппыт. Олох олох ынырык кытаанахтык кэтиирэбиттэр. Приложение туруорбуттара GPS-та. Ону олох ханна бараргын барытын көрөллөр, игин олох хоскуттан таҕастыҥ даҕаны бүттэ. Ол иһин олордугут те хоска. Онутун, аха, уну бука манна хайылара боло. Ханнык омуккуну индиан таайаллара боло ди. Аны эйигин ханнык Чайныы истилэр да. Туох диэн алар? Тух Корея бэйэтэ диэн ылар быһыылааха. Наһаа хомойоллор быһыылааҕынна иностранканы билэннэр. Уе английскайда хара кэпсэтэлэрин сөбүлээбэттэр. Аны тух oh, I don't understand you типа тух I'm Russian диэтэхпинэ сразу Сөҕөллөр де. Сөҕөллөр аха. Хайдах нуучча иһириттэн маннык киһи сылдьарый диэн өйдөөбөт курдук көрөллөр. Вот. Дьэ, ото Аанятын бастаан туран эйиин эҕэрдэлиибит ээ бу маннык курдук киһи үрдээх элбэх кинигэ уһуллубут, үрдээх элбэх киинэ уһуллубут куоратыгар эн университекка үөрэнэ киирбиккинэн онно чугас аймах билэ дьоҥҥор маннык ити истин эҕэрдэтэ ыытыахха. О, мама, папа көрөр буоллаххытына, привет. Улаханнык махтанабын миигин маннык өйөөммүт ыраах сиргэ куттаммаккаҕыт ыытаргытын иһин. Оннуттан хахам иһин дьонноругар барыгытыгар үтүө сарсыарданнан, үчүгэй баатыыммытын атаарыҥ. Оннуттан мин курдук суфун эмэ ким эрэ үөрэнэ барыан баҕарар буоллаҕына, улаханаатын түһэримэҥ, тылы үөрэтиҥ, уонна маннык возможность баарыгар туһанан хаалыаххытын наада дии саныыбын. Уонна сүдүгэттэ дьолох санаатын сайа олох. Олох алҕаата өйгөтү. Махтал буолтун эйэхэ. Бара туруох куду ол гынан барыта бириэмэ тыгым махтал эйэхэ. Ситиһилээх үөрэҕи. Махтал. Эти мин бэйэм эми Хассыдаттан настроение баҕаты дии эми. Мин бэйэм эми хаджыуппыт Кореяҕа икки сыллааҕыта онно эми хайыллар биле. Хаджа кэпсэ хатыын һэ бұны биле кининен көрдөхө хүрдээх үчүдэн ирсилди кэпсэ кудуктар эрээр оннук буолбатах. Киһи кэлэн эмиэ биле мин бэйэм кудук биле бегиннер булам дии онно биле hello hello доллар индиилэр no индиилэр онно биле тохтарын бэйэлэрин тохтор киһи атаан кэпсэппэт һэ бишүйдүк онно тохтан соһуйаллар аай холобура мин кэлэбин Аны лана Chinese дииллэр, no диибин. Аны били тохтар Филиппины дииллэр, аны no no Russian, Russian дииллэр мен соһуйаллар. Аны маннык тухайылар били very high дииллэр. Били уһун байыгыт диэн кыыспына манныктар буппа биһи. Аны соһуйаллар ай Russian, аны били паспорт көрдөрүллэр, ыйталлар, хайыллар. Тен тирehine бады ыраас бай. Кэпсээтэн олох кэпсээн бара туруох Олох бара туруох. Наачы диде. Онтон биһиги бу Сендер сайын диэн девизтээх үлэлиирбит Кыра кэм хаалла, онон онтон түгэни туһанаҥҥа тиһигэ хаацкаларгытын ыыта олорун. Бүгүн оттон саҥа таҥаллыбыт хаацкалары көрүөххэ. Дээрэ. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир, ыппыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайылен, мүлчү туттуман бу сайын сэргэхтэттимин. Бүтүмэ бу сайын, уйдар дустаҥа долгуҥҥа, ыллабыра тылынан, угуттан сүрэх биһик. Дьэ уонна оттон саха киһитин сиэринэн киһи ассыр тоһуктаат даҕаны били туох сонун, били туох саҥа баарый диэн ыйытыылаах буолар. Онуоха биһиги иһиэххэ кэккэ сонуннары билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук эмиэ кыратык хороҕун хатылыахха дии хүрүннүүр. Туохтара холор Дьокуускай куоракка олохтоохторо истиилэригэр этиэххин баар ол курдук атырдьах ыйын 26 күнүттэн Дьокуускай куорат 121 уонна 123 нүөмэрдээх автобустара маршрута маршруттара уларыйыаҕа. Бу туһунан киин куорат уокуругун дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр автобуста сылдьар сирдэрин уларыйыыта Петровскай улуустарыгар бара турар өрөмүөн үлэлэринэн сибээстээх буолар. Саха сиригэр ититиини эрдэ биэриэхтэрэ диэн эрэннэрэллэр. Ол курдук халлаан туругуттан көрөн ититиини эрдэ биэриэхтэрин сөп. Бу туһунан олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын пресс-службатын пресс-службата иһитиннэрэр. Өрөспүүбүлүкэҕэ кыстыкка бэлэмнэнии түмүктэнэн эрэр диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Өрөмүөн үлэтэ 90 бырыһыан эбийиэктэргэ оттук аҕалыы 60 бырыһыан туолла. Бүгүҥҥү туругунан Аллайыаха, Анаабыр, Булуҥ, Аллараа Халыма, Усуйаана уонна Өлөөн улуустарыгар ититии бэрилиннэ. Уоннаттан биир үөрүүлээх онон эмиэ үлэсиэх маар. Ол курдук Игорь Егоров Санкт-Петербург куоракка Александр Невскэй сүрбэ биирис кубогар үрүҥ көмүс призер буолары ситистэ. Кыра тиийбэтэ оларын кыттыбыппыттан олус диэн астынным. Элбэххэ үөрэнним, күрэхтэһии тэрээччилэригэр уонна кыттааччыларга барҕа махталбын тиэрдэбин диэн үллэстибит. Онно үрүҥ көмүс призер 164 очко ылан, Москва куораттан сылдьар чемпион Дмитрий Ильенкоттан 2 очконнан хаалла. Маны таһынан саха хочуттара спорт маастардара Николай Кобяков 154 очко ылан онус миэстэ, Степан Чупалов 105 очко ылан сүрбэ иккис миэстэ буоллулар. Онон Игорь Горовоттан итирик синигэ икки очко тиийбэтэх диэн үрдээх кыһылаах буолуохтаах диэн. Хаамай кыһылаах миэстэ иккис миэстэ буолар күрэхтэһиигэ. Сөп. Отол гынан баран туох буллаҕа дии. Аны кэлэр сылга холобура кыттаргар Үрбэккис кубокка диинэ. Диэххэ оннуттан бу күрэххит түмүгэ хаһан биллэрий? Хайа индиэбиттэр ону биһиги бу бүгүн буолбут күрэхпит түмүгэ түмүгүн хайаан даҕаны хасын этэбит. Этэбит. Хэрдэ Той билигин булан биһиги биэри кэнниттэн ааҕабыт, тэһэл бахкы, тэһэл бахбы, тэһэл бах уол, тэһэл бах кыыс, тэһэл бытааран туран, чуумпуран туран индиэ курдук. Иккиэн били маннык элэйбитин баар кимер албынны диэн тураммыт маннык олох хыстаалым бараммыт ааҕабыт. Онон оттон манан көрдөххө оттон хабаҕалаан эттэххинэ, хабаҕалаан эттэххэ Карина арый урут иһэр быһалаах мин көрдөхпүнэ, хэп. Ду тэҥ тэҥ Борислав диэн элбэхэ. Да, тыы да. Уну түн күрэхпитин неделя устата буолуоҕа, хассын эмиэ тун хассыҥҥы темабыт хассын биллэрдэ. Хассыҥҥы темабыт хассын биллэр. Аха, кыайбыт киһи бу хайабыт эрэ баҕа санаатын толорор. Онутон хотторбут киһи эһиги баҕа санаатын. Эһиги толкуйдугут. Холобура, атын эпиппитин курдук биле биэлэрлээх ууну тахаңын биле туох иһин курдук үтүө дьыаланы тахаңын оҥор иһин диye курдук. Хайан даҕаны биле куһаҕан хоҕус иһин буолбакка дии туох эрэ. Бэһэ биле туох эрэ туохтар иһин диэн бааллар. Биле маннык мин биири көрбүтүм хэп наһаа үчүгэй этэ. Холобур маннык биир уол турар, маннык туохтаах хуруктаах турар хэп. Онно маннык пончик биэрдэхэ пончик иһин кууһабын диэн. Онно кэлэллэр, дьоннор кууһаллар кинини, оччо кини кинилэргэ пончик биэрэр босхо. Ол ону бартан биһи дакаастаан видео остоохпутунаата, оны Инстаграм сирэйбитер. Инстаграм сирэйбитер. Тойота кэлэр неделяҕа хини кытта Петр Кулаковскай уонна Айта Константинова буолаллар. Оннотон Онтон ол Инстаграм сирэйбитэ хайата даан отчуттух отчуттухпут биһи кыйбыт киһи тугу гыммытын, онно хотторбут киһи тугу гыммытын эмиэ ол иһин була хайата даан биһи Инстаграм сирэйбитигэр эһиги суруттарыахытын наада. Онтон билигин ыйдар бу ыйдарбыт сулустарбыт ыйдар күннэр диэбит курдук. Сулустарбыт олох тугу кэпсииллэрин билиэххэй. Бары маны тиэптирэ. Наһаа үчүгэй сулустар наһаа үчүгэй кэпсээтилэр диэбиттэрэ. Дьэ билигин өссө үчүгэй кэпсиэхтэрэ. Хой бэлиэлээхтэрэ бэйэн үчүгэй өрүккүн көрдөрө сата, оччоҕуна дьыалаҥ табыллыа, туһалаах кэпсииллэр тахсыахтара, эн иннигэр саҥа саҕахтар арыллыахтара. Оҕус бэлиэлээхтэр эйигин долгутар боппуруостарга хоруй булуоҥ. Уопсай дьыалаттан туора турума, үтүө дьыалаларга көхтөөхтүк кытын, саҥаны билиэҥ, элбэххэ үөрэниэҥ. Игирэлэр, түргэн-тарҕан туттунуулаах буол, тута быһаарыыны ылынарга бэлэм сырыт, доҕоттор көмөлөрүттэн аккаастаныма, болҕомтоҕун ис туруккар туһаай. Рак бэлиэлээхтэр атын дьон санаатын истэ үөрэн, бэйэҕин эрэ санаама, чугас дьоҥҥун кытта сыһыан мөлтүөн сөп, бу күн сынньалаҥҥа ис дууһаҕын байытарга анаа. Хахай бэлиэлээхтэр болҕомтолоох, буолкара да алҕастар содуллара улахан буолуо, чугас дьонуҥ сүбэтин иһит, улахан бырайыактары бу күн саҕалаабат ордук. Кыыс бэлиэлээхтэр күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан икки куобаҕы тэҥинэн сырсыма, уопуттаах аҕа саастаах киһи санаатынан сирдэт, Харчын хаҥы, урукку иэстэрин төннөрүөхтэрэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сыалгын ситиһэр туһуттан эн туохтан да толлубаккын, ханнык да ыарахаттартан иҥнибэккин, саҥа санаалар, интэриэһинэй этиилэр баар буолуохтара, соһуччу үөрүү, үгүс бэлэх күүтэр. Скорпион бэлиэлээхтэр бу күн хас да дьыаланы ылсарга күһэллиэҥ, онон болҕомтолоох буол. Дьону кытта уопсай тылы булар уустук буолуо. Охчут бэлиэлээхтэр ситиһиилээх күн күүтэр көстөр түгэни мүччү тутума, баар кыаххын толору туһан. Көхтөөххүн, бэйэҕэр эрэллээххин, онон барыта табыллыа. Ыарахан сыалаах астан, аккаастан. Чубуку бэлиэлээхтэр ирэ-хоро кэпсэтэргэ табыгастаах күн, айымньылаах үлэ күнэ күүтэр, хорсун былааннаргын олоххо киллэр, туохтан да толлума диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр онно-манна кэлэ-бара сатаама, кураанах кэпсэтиилэртэн тумна сатаа, иистэнэн, уһанан, ас астаан чугас дьоҥҥун үөрдүөххүн сөп. Балыктар, ылсыбытыҥ табыллан иһиэ кыайыы-хотуу эн үтүө аргыстарын буолуохтара. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаннар истиҥнэр, күн икки саҥарыгар соһуччу этии, сонун иһитиннэрии киириэ. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Биһиги кытта бииргэ буолбутугар махтанабыт. Онтон күндү барыстар хассын хайата даҕаны биһиги көрсүөхпүт иһини кытары. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Долгуйабын күүтэбин эрэнэбин эйигин.